Иахьа Урыстәылаҟа гастрольтә мҩа иқәлеит акәашаратә ансамбль «Кавказ». Лаҵарамза 12 инаркны 20-нӡа Кандид Ҭарба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» Урыстәыла иаҵанакуа ақалақь Десногорск ахь ааԥхьара рымоуп агастрольтә концертқәа амҩаԥгаразы. Иҳамоуп амза 12 рзы актәи аконцерт, аха шаҟа номер ҳкәашо убра, макьана иҳаздырӡом, уа ҳаннеилак иҳарҳәоит. Адырҩаҽны иара ақалақь аҟныҵәҟьа иҳамоуп сольный концерт. Уи аамышьҭахь ҳцоит Курчатов ҳәа иҟоуп Курск-азы ааигәара, иара ақалақь Курчатов ихьӡ ануп абри, атом зхәыцыз иара ахаҵа ихьӡоуп иаху, убрагьы сольный концерт ҳамоуп. Уахьынтәи ҳцоит Нововоронеж ҳәа, убрагьы сольный концерт. И амза 20 рзы арахь ҳгьежьуеит ԥшӡала. Ансамбль иахьа агастроль ҳасабала рҭыҵра раԥхьатәиума ари ақалақь ахь? Дара лассы-лассы ааԥхьара рырҭалоит. Абарҭ атомщикцәа рахь лассы-лассы агастроль ҳасабла ҳныҟәалоит, ҳцалоит акруиз ҳасабла, мызла амҩа ҳанықәу ыҟоуп, абарҭ иара атомные станциақәа ахьгылоу ақалақьқәа рҿы аконцертқәа, закрытые концерты для атомщиков. Абас часто ҳцалоит. Абыржәы дара имҩаԥыргоит абри ақалақь аҿы, дара рықалақь аҿы, Урыстәылатәи амш, амза 12 рзы. Сааҭки бжаки инахыҳәҳәо ансамбль апрограмма еиқәыршәоуп. Аԥсуа кәашарала ҳалагоит аԥхьа, нас адыгцәа рыкәашара, нас ауаԥсаа рыкәашара, абас ашьхаруаа рыкәашара, аҭыԥҳацәа рыкәашара ҳәа абас ицоит, аҵыхәтәантәи Кавказаа рыиашьара еилазкуа акәашара ҳәа, абас иҳамоуп Кавказ ҳәа иахьӡҵаны, абри акәашарала ихҳаркәшоит. Кандид Ҭарба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» еиҿкаан 1994 шықәсазы, уи нахыс ари акәашаратә ансамбль иарҳаит ахатәы хәаԥшцәа. Ахьӡгьы акыр хара инеиҩит. Государственный ансамбль народного танца «Кавказ». Ансамбль лассы-лассы аҳәаанырцә агастрольқәа рахь иҭыҵуеит. Аԥсуа милаҭ кәашареи ҳкультуреи ӡырыргоит, идырҳауеит аҩызцәа, иӡырыргоит ҳмилаҭтә культура. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.